arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pembe su yapıyoruz. Şimdi ilk önce bardağımızı alıyoruz. İçine bunu dolduruyoruz. Köpüklü su. Şimdi suyumuzu ayırıyoruz. Şimdi peçeteyi pembeye boyayacağız. Tamam. Ters kapattım. Şimdi bu peçeteyi suyumuza sürüyoruz. Ondan sonra da şeyin üstünü düzenledim benim o yağmur işi. Leğenin içindekileri de yok hocam. Arkadaşlar suyun rengini görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Çok az köpüklü yapmaya karar verdim bunu. Küçükken hiç yapamıyordum ama şimdi yaptım. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar beyaz kaşık değil, pembe renk gözüküyor. Azıcık daha sıkayım. Kaşığı ben çıkartayım. Bir şey olmaz değil mi? Yerlerini fırçalamış ama İyi geçti. Görüşmeli, iyi oldu. Ben mesela bu sefer valla içime dert oldu. Hüseyin aradı, oğlum ben dedim ya gitmemiştim. Hüseyin bir daha arayacak, bir daha arayacak. Çünkü bu sefer beklediğim için gelmezlermiş. Arkadaşlar rengi tam toz pembe oldu. Toz pembe oldu baba. Evet. Azıcık daha sıkma hakkım olur. Hadi bir açıl. Hadi. Sabunlu suyu pembe yapıyoruz değil mi? Evet. Amacımız sabun. bu. Bak şuralarda sabun var. Evet. Ama sanki meşgulük yapıyorum gibi. Nesquik. Vay. Şaka milkshake. Milkshake gibi bir şey oldu bu. Milkshake mi? Evet. Ama içilmez değil mi? Evet. Tabii ki içilmez. Sabun var çünkü. İçine gideceğim yani. Rengi güzel olsa da. Ama milkshake'e benzedi. Evet. Rengi milkshake'e benzedi yani. Azıcık şu son karıştırmayı da yapayım. Şu son karıştırmayı yaptıktan sonra videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Arkadaşlar videomuzu like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.